Kardom, pini nanglitum aphan sodak abirta pachini pon ingtung. Sodak abirta alamthe ke lahenlo. Sining recho ajakong ko-anthe ilitum chinidam un nang. Tangte chethan damlo tangte manghu meme, phere meme lapen okchunghur anpin. Tangte lapu neli ri Arbi Nathu Langtha, bangso athengpi arong lang pen nanglitum pisi munthidam lapen pisi mathadam. Tangte nanglitum langtha, bangso athengpi arong langdet pen le ilitum bangso alamthe chethan ponlonang. Bangso athengpi arong kelang pen nanglitum kopine kamatha prekjek ason doma? Tangte bangso alamthe le ilitum chethan ponlonang. Lasi bangso athengpi pa-an akethe pa-an akangtang kosonsi angbong chitim chinghang longdak ma, lake manghu meme alam. Lasi sining recho ajakong pa-an akangtang pa-an akethe puke ilitum ladaksi chinidaklo. Lasi bangso athengpi arong tame choter keklo matangte sining ame kero apotsi bangso athengpi arong tame angbong chitim chinghang longdaklo. Akesarsar atum chethan. Hemkom hemrai adung jongsi thengpi thengphrang along chotel matangte sining ame klolo pulotangte chojun choki kachingkhan matangte akangtui asor sining recho aphan kethok kejir nangji kachingkhan pusi chethan. Athe tirim teram atum aphan kangduk kejir kipi kapajir nangji bangso aphansi hemkom hemrai thengpi thengphrang along sining ame kopaklo pen angthek kachipi matangte angthek kachopaklang pusi akesarsar atum chethan. Lasi ilitum ning chibinam sinang matangte ilitum chethan pon sinang. Komane hem lason thengpi arong along chotel keklo matangte sining ame kero ason do ma? Lasi jongsi do pulotangte nanglitum ketheklong pen nanglitum adung patebok damdetri. Athe nanglitum aphan adung patebok damdetri pu kipudam alamthe ke lahelo. Athe me kerengsi bangso athengpi arong along keklo. Lasi hala arum kedam tame bangso athengpi arong along me kereng keklo apotsi achet arum keklo apot tame ilitum sakdam longlok mate odam longlok punte kopine akesung akatora dokok athek, laso aphansi adung patebok damdetri pu kipudam. Lasi bangso athengpi arong along arum palele aphrang matangte odamde aphrang ilitum hor kangthir ketuntang pensi ilitum thengtak keri pu do ilitum Karbi aniyom pen. Lasi bangso thengtak ridet pen aphisi ilitum adung tame ilitum damlongji matangte langdam tame thangnat akasiksak avelo. Athe hala thengtak keri ahutsi patam pon-etpo. Athe mo non aphi mo non jong, monit monol along akesung pilongle akatora pilongle pusi halaso thengtak tame ri pon-etpo lapen elong adim bi pon-etpo. La-ansi bangso akesung pen ke jok ponpo. Lasi laso kapachiniji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan sodak pen kapachini pon abirta alamthe puke lahenlo. Lasi bangso athengpi arong along pen kelang pen ilitum kachethan pon alamthe ke lahenlo. Lasi nanglitum tame ning chibi pon iktha, ove kimi atum tame nanglitum chinine atum ta dokok athek. Lasi nanglitum bangso a-video lang pen nanglitum ning chibi ponpo lapen chinipo pusi neli tame ning thelo. Lasi komane hem lason chotel keklo do pulotangte, komane hem lason thengpi arong along chotel ame keklo do pulote nanglitum aphrangsi adung patebok damdetri, thengtak ri-et aphi le nanglitum adung patebok damnon. Ma langni sitame langdam tame. Lasi pini bangso athengpi arong pen kachethan alamthe ke neli pa-ansi neli lamthe tame ingtonlo. Kadokave bangphu bangphi do-an tame puthot ning aklong pen nanglitum aphan puthot kurvangthu.